He maha ngā pātai e kōmanawa ake ana whai muri iho i te putanga mai o te pūrongo hou a Te Manatū Hauora e pā ana ki te hōtaka rūmātiki a te kāwanatanga. E 25 miriona tāra te uara o te hōtaka nei. Engari tērā te māharahara kāore te ratonga whakamātautau korokoro o te hōtaka nei i te whakamahia ki ngā wāhi tika. Hei tā te pūrongo, kāre ngā hapori e tika ana kia āwhinatia i raro i te hōtaka nei i te whai hua, pērā i ngā hapori Māori o tuawhenua. Nā, ko Te Waiariki tētahi o ngā hapori i tōna tikanga ka whai āwhina i te hōtaka nei. Nā reira i rangahau ake a Kereama Wright mēnā rā kei te pērā. Ao noa pō noa koia nei tā Māhina Harawira, he pakanga i te mate rūmātiki e pēhi ana i ngā whānau o tōna rohe. Never swallow. Tōna ono ki te 700 ngā tamariki, te nuinga he Māori, nō ngā kura e ono mai i Ruātoki ki te Waimana, ka kitea e ia ia wiki. Ia rā, ia rā ka kite au i wētahi tamariki nō wētahi o ō mātou kura. Ana, te nuina o rātou he whanauna. Ā, nā whai anō te tū o ngā pihi ki te pūrongo hou a Te Manatū Hauora mō te pūmanawa 24 miriona tāra te rahi, e mea ana he tini rātou kāore i te kawe i te mahi ki tōna mutunga. Ka whakahē au i wērā kōrero, nā te mea ia, ia wiki kei te haere mātou ki nā kura, E rua nā taima ia wiki. Hei tā te pūrongo anō, kāore ētahi o ngā ratonga e whitu mai i Rotorua, Murupara Kawerau whakawhiti atu ki Te Whakatōhea i te kawea ki te pūmanawa ki a rātou e pā kinotia ana e tēnei mate, me te kaha whakahē o Harawira. Ka waea atu mātou i te rā tuarima e i a rātou e hari ana i wā rātou rongoa, ā, i te rā whakamutuna, ana he pai ake ki te whaiwhai haere i a rātou, i wā rātou mātua rānei, mēnā kua mutu te rongoa, ki te tiki rongoa anō, te hoki atu ki te whānau, te kōrero ki a rātou, oh, kei te aha koe. Heoi, i whakaae tonu ia ki tētahi wāhanga o te pūrongo e mea ana me aro kē ki te pūtaketanga mai o te mate, ko ngā whare kī te tangata me ngā whare mākū. Ki ahau nei me mahi tahi pea tātou ki nā rōpū pērā ki a Housing New Zealand kia patua ai tēnei mate i mua i tana puawaitana. Heoi, mā te aha i ngā kaipakanga pēnei ki te tāmi i tērā puawaitanga. Kereama Wright, Te Karere.